Уӕ зӕр хорз, уемӕ Крылья ТВ. Мӕ ном у Эвелина, ӕмӕ уын тӕккӕ цыбырӕй радзурдзынӕн, ацы къуыри цы хабӕрттӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уыдон. Цӕгат Ирыстон нӕ бӕстӕйы 65 регионы хсӕн бацахста стӕй цыппӕрӕм бынат ӕгуыстдзинады уавӕрӕй. РИА Новости рейтингы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ 2012 азы кӕронмӕ ӕгуыстдзинад республикӕйы уыди 11 нӕхъӕн ӕмӕ фарастдӕсӕм хай проценты бӕрц. Республикӕйы цӕрджытӕ куыст ссарыныл хардз кодтой дӕсмӕймӕ хӕстӕг рӕстӕг. Турцимӕ цы уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕ цӕуынц, стӕй уырдӕм гуманитарон ӕххуыс цы машинӕтӕ ласынц, уыдон арӕны сӕрты фыццаградон фӕткмӕ гӕсгӕ хиздзысты ноджы иу мӕйы дӕргъы. Регионы разамонӕг Сергей Меняйлойы телеграм-канал куыд фехъусын кӕнын кодта, афтӕмӕй иуӕндӕсӕм февралӕй уыцы фӕтк кусын куы райдыдта, уӕдӕй нырмӕ арӕны сӕрты ӕнӕрадӕй ахызти 562 машинӕйы. Ныр, йӕ радмӕ чи нхъӕлмӕ кӕсы, ахӕм туркаг уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕ арӕныл зӕгъӕн ис ӕмӕ нӕй. Республикӕйы 2012 азы 64,5 процентыл фӕфылдӕр сывӕллӕтты архайдимӕ фӕндаггон фыдбылызты нымӕц. Афтӕмӕй 2001 азы уыдысты 62, фарон та 102. Паддзахадон инспекторты ныхӕстӕм гӕсгӕ фарон республикӕйы ӕрцыдис 758 фӕндаггон фыдбылызы. Хъыгдард дзы баййӕфтой 1000 адӕймагӕй фылдӕр. Уыимӕ регионы фӕндӕгтыл 11 нӕхъӕн ӕмӕ 60 хай процентыл фӕкъаддӕр авариты мӕлгӕдзинад. Раздӕры прокурор Челдыты Игорь йӕ усы кӕцы амардта, домы, цӕмӕй йын айсой йӕ тӕрхон. Ахӕм хъаст уый судмӕ бахаста раздӕр дӕр. Тӕрхон ныууагътой, фӕлӕ йӕм бахастой ивддзинӕдтӕ. Хъуамӕ карз уагӕвӕрд колонийы арвыстаид 10 азы, фӕлӕ йе нӕниздзинад хъыгдард кӕй у, уый тыххӕй йын ӕмгъуыды рӕстӕг фӕкъаддӕр кодтой фараст азмӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзынӕн, уый 2002 азы кӕй амардта йӕ ус Ирина Баженкойы. Расыгӕй йӕ ныццавта кардӕй, уый фӕстӕ та ма йӕ цавта къӕхтӕй, къухтӕй ӕмӕ къуымыхдзаумӕттӕй. Уыдӕтты фӕстӕ сылгоймаджы ныууагъта пъол, йӕхӕдӕг та ацыди хуыссынмӕ. Дыккаг бон бадзырдта йӕ зонгӕтӕм ӕмӕ сын сылгоймаджы буар баныгӕнын кодта цӕхӕрадоны. Дыккӕгӕм мартъийы Брянскы областы губернатор фехъусын кӕнын кодта, регионмӕ кӕй ӕрбафтыд украинаг диверсантты къорд. Уый аххосӕй фӕмарди дыууӕ адӕймаджы, хъыгдард баййӕфта дӕсаздзыд сывӕллон. Уӕрӕсейы президент ацы цау схуыдта теракт. Федералон ӕдасдзинады службӕ куыд фехъусын кӕнын кодта, афтӕмӕй диверсантты ракодтой Украинӕйы территоримӕ ӕмӕ сыл уым бакодтой артиллерион ӕхст. Ацы къуыри ма нӕ бӕстӕйы цалдӕр регионы ӕрхауди украинаг беспилотниктӕ. Адӕмӕй хъыгдард ничи баййӕфта. Ууыл та мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Кӕд нӕ равдыст уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мын ам ӕвӕрут лайктӕ, фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, телеграммы, вконтакте кӕнӕ одноклассникты. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!